Salut mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc, nous allons voir la conjugaison, nouvelle page, le présent de l'indicatif des verbes usuels. Donc, pour les élèves جداد في القناة واللي ما شافوش الفيديو السابقين غادي تلقاو كل شيء مرتب عندكم في بلاي ليست. يعني تدخل القناة سمية القناة ديرها تدخل هتمشي البلاي ليست، يعني داك القائمة فين كاينين الدروس، حيت كنخدم السابعة الثامنة غتلقاو داكشي بزاف، ميمكنش عاد تلقى الفيديو تمشي البلاي ليست، يعني مرتباهم منظماهم كاملين في جهة واحدة. دونك لا كونجوغازون، لو تيتر لو بريزون دو لانديكاتيف دي فيرب ايزويل. عايسولكم استاذ شنو هي لي فيرب ايزويل، يعني شنو هما لي فيرب ايزويل؟ هاد كلمه ايزويل يعني كي دان نوزاج كورون، هاد الافعال يعني غنصرفوا الافعال اللي هما كيستعملوا بزاف، لي ماشي شي افعال ما عمرنا ما شفناهم، اللي كيتستعملوا بزاف، يعني لي بلي لي بلوز يوتيليزي اللي كيتستعملوا بزاف، هادي هي ايزويل. الوغ جوبسيرف اي جو ديكوفر. هنايا في ليماج يقول لكم استاذ كو ريبريزونت ليماج، يعني قبل ما تبداو كيسولكم على لو باراتيكس، الا كانت لا سورس، الا كان لو تيتر، اسئله هكا. يعني كتهضروا كتقدم لينا اون كارت، ديجا شفناها في فواياج اون افريك، دونك سي اون كارت دو سون ميرفيو فواياج اون ايجيبت. امين غارد ان سوفونير انوبليابل. امين كيعاود لينا على السوفونير، واحد السوفونير ذكرى ديالو زوينه في السفر ديالو باش مشى لايجيبت يعني لمصر. Il le raconte à ses amis. كيحكي هاد السوفونير الأصدقاء ديالو. Ceux-ci l'écoutent attentivement. يعني كيسمعوه بانتباه. Ils veulent, علاش؟ Ils veulent aussi découvrir la civilisation. بغاو يكتشفوا الحضارة de ce beau pays. يعني ديال هاد البلد الجميل. Ils choisissent d'y aller l'été prochain. واختاروا أنهم يمشيو ليها الصيف القادم. À qui Amin raconte-t-il son voyage? Amin raconte son voyage à ses amis. Deuxième question. Que veulent faire les amis d'Amin? الأصدقاء ديال أمين شنو بغاو يديروا؟ كيعاود لهم على الفواياج ديالو. ألوغ هما شنو بغاو يديروا؟ إل ليكوت، هما قالوا كيسمعوا. إل فول أو أوسي، يعني حتى هما هنا في لو تيكست حتى هما بغاو ديكوفغيغ يكتشفوا هاد لا سيفيليزاسيون الحضارة المصرية. كومبيان ياتيل دو فراز دون سو تيكست؟ هاد لو تيكست هذا شحال فيه من جملة؟ دونك شحال عندنا من جملة في كل بوان، يعني الجملة كل فيرب كنحسبو اون فراز. الوغ نو زافون 5 فراز، حنا نشوفوهم دابا. كيل لو فيرب كونجوغي دون شاكون دو سي فراز؟ شنو هو الفيرب اللي مصرف في كل هاد الخمسة الجمل اللي خرجنا؟ اي كيلي سون انفينيتيف، وشنو هو الاصل ديال الفيرب الانفينيتيف، يعني ملي كان باقي ما مصرفش. الوغ لا بروميير فراز هي هادي دو سون ميرفيو فواياج اون ايجيبت امين غارد. Alors, c'est la première phrase où on a le verbe garder à l'infinitif. Deuxième phrase, il le raconte à ses amis. Alors, le verbe raconter, il le raconte. Deuxième phrase, quand on a le jumla, il y a un verbe. Ceci l'écoute attentivement. Où on a un point qui est série, donc la troisième phrase, et l'écoute, alors le verbe écouter. Troisième, quatrième phrase, ils veulent eux aussi découvrir. Découvrir, ma angoulouhash, hits, verbe m'sarrafsh. Donc, on a qu'un hisbouha, le verbe l'imsarraf. Veulent, ada le verbe vouloir. Ils choisissent d'y aller l'été prochain. Alors, on a le verbe choisir. On a l'infinitif ou le verbe choisir. Alors, nous avons 5 phrases. Ada la réponse d'y à la question 4. La question 5. À quel temps ces verbes sont-ils conjugués? هاد لي فيرب هادو لي دورنا عليهم فاش مصرفين؟ الوغ ils sont conjugués au présent de l'indicatif. فاش مصرفين كاملين؟ مصرفين لينا في الحاضر، présent de l'indicatif يعني le mode indicatif. D'accord? Donc on passe je manipule et je réfléchis. La première question. Je complète le tableau suivant. Je vais le tableau هذا à partir du texte. من خلال النص. نجبد من النص لي فيرب كونجوغي الافعال اللي مصرفين ونعطي الانفينيتيف ديالهم الاصل ديال الفيرب يعني باقي ما مصرفش ونقول هذاك الفيرب ان جروب هو ان جروب كينتمي للبرومي والدوزيام ولا التروازيام جروب ونعطي تيرمينيزون دو بريزون دو لانديكاتيف نعطي تيرمينيزون ديال البريزون.
Alors, non, les verbes conjugués, les textes sont mahadou. L'infinitif dit alors, msarfinch, garder. Bensbel groupe, bensbel premier verbe, garder, premier groupe. Raconter, er à la fin, premier groupe. Écouter, la même chose. Vouloir, troisième groupe. Et choisir, deuxième groupe. Et voilà, bensba, le terminaison dit le coup là, verbe. Premier groupe, donc le verbe une terminaison la question 2. Je conjugue chacun des verbes suivants. Attends, on au présent de l'indicatif. Présent de l'indicatif. Alors, on a trois verbes. Le verbe raconter, yahki, choisir, Sarah, vouloir, je veux, il est urido. Je raconte eux, tu racontes ES, ils racontent eux, nous racontons ONS, vous racontez EZ, ils racontent. Deuxième verbe, le verbe choisir. Donc, les terminaisons. EES, EONS, EZ, ENT. Le verbe choisir. Je choisis IS, tu choisis IS, il choisit IT, nous choisissons, vous choisissez, ils choisissent. Au présent. Le verbe vouloir, je veux, tu veux, il veut, nous voulons. Donc, vous voulez, ils veulent. D'accord? Donc, je retiens qaïda. Je fous au présent de l'indicatif, les verbes du premier groupe se conjuguent comme le premier groupe, comme maintenant garder. Je garde eux, tu gardes ES, il ou bien elle garde eux, nous gardons, vous gardez, il ou bien elle garde. Il y a une terminaison. E, هذيك الترمينيزون اللي مكتوبه بالاحمر هذيك هي الترمينيزون ديال البرومي غروب كنطبقوها مع جميع الافعال اللي عندهم او ار. بالنسبه للافعال دوزيام لي فيرب دو دوزيام غروب سو كونجوغ كوم شوازير مثلا افعال ديال دوزيام غروب شوازير كاين عندنا فينير ابلودير ريوسير ريفليشير روجير اجير دونك عندنا بزاف جو شوازي تو شوازي Il choisit, it, nous choisissons, vous choisissez, il, pluriel, ou bien elle, pluriel féminin, choisissent. Les verbes du troisième groupe, amma bnisba l'af'al du troisième groupe, ne se conjuguent pas de la même façon. Ma kansarfoum, je bnis tariqa, ma kamkosh mhafdin ala nafs l'radical, ma adnesh une règle générale, l'inqadron tbqouha fium. Alors, adna verbe, attend l'af'al, voilà, le verbe voir. نصرفوه في البريزون شنو كيولي لينا في هاد لي برونو بيرسونيل جو نصرفوه في تي و ايل و نو و فو و ايل الوغ جو فوا تو فوا ايل فوا نو فويون فو فويي او زيد على فان ايل فوا او ان تي دونك جو فوا اس لو فيرب الي او بريزون شنو لاحظتو نبدل ماشي نفس الغاديكال كان ناخدو جو في تو فا إيل فا نو زالون فو زالي إيل فون أو إن تي لو فيرب فير جو في أي إس تو في إيل في نو فوزون يخيا أ إيل كان كتقرا فو نو فوزون فو فيت إيل فون Donc, Naya, je fais comme l'eau la page. Je m'entraîne. D'abord, non, je m'entraîne. J'entoure. Andour, elle est le verbe conjugué au présent. Il fait le mصرف الحاضر de l'indicatif dans chacune des phrases suivantes. Attends, on a verbe, attends, on a juge. واحد في présent, واحد في زمن آخر. وأنا خصني ندور غير على اللي في présent. هو قال لنا il raconte. وعندنا il racontait a été. فينا هو في هذو اللي بالزرق. Il fait le présent. Et elle raconte ou bien elle raconte. Donc, j'ai oublié comme donc, non, tu te promèneras. Donc, promènera futur. Ensemble, tu te promènes. Nous pouvons
ولا نو بوغيون لو فيرب بوفوار اللي قلنا بوغيون هذا راه في الفيتور الوغ نستعملو نو بوفون تروفي دي ليفر بورتون سور لا سيفيليزاسيون شينواز دونك نستعملو الاولى نو بوفون ديجا درنا لا كونجوغيزون ديالو بحال فولوار بوفوار فو ابلوديري شنو نقولو فو ابلوديري او فيتور نو نستعملو الثانيه فو ابلوديسي il valait a i e n t n l'imparfait là on dit ils vont le verbe aller au présent alors la réponse a dit la réponse voilà deuxième question je conjugue les verbes mis en parenthèse en صرف الافعال اللي هما entre parenthèses au présent de l'indicatif يعني انا نصرف هاد الافعال في الحاضر عندنا elle في البلوريال فيمينان بلوريال اورغانيزي اون فيزيت ا لانستيتو دو موند عرب الوغ عندنا لو فيرب ديال بروميي جروب شنو هي التيرمينيزون ديال ال افيك اس ال اورغانيز او ان تي فو شوازير دي ليفر انتريسون الوغ دوزيام جروب يو شوازي تو شوازي ايل شوازي نو شوازيسون فو شوازيسي Ils choisissent. Nous faire une randonnée sur la rive du Nil. يعني واحد promenade, واحد نزهة. Alors, je fais, tu fais, il fait. Nous faisons. Alors, nous faisons, vous faites, ils font. Vous lire. Alors, je lis, tu lis, il lit, nous lisons. Vous lisez, ils lisent. C'est le mal pronom personnel, vous. Alors, vous lisez des récits portant sur la civilisation andalouse. Tu écrire, troisième groupe. J'écris, tu écris. Il écrit, nous écrivons, vous écrivez, ils écrivent. Je complète chacune des phrases suivantes par le pronom personnel qui convient. Attends, on a le verbe. Le fait le haïdoulina, le pronom personnel d'amer. Donc, on a le pronom personnel, mon aïssi, le haïssel verbe. Qu'est-ce qu'on a dit? نعرف من خلال الترمينيزون عندنا تو ديبيش او اس على فان وعندنا تو هذا فيرب برونومينال سو ديبيشي نقول جو مو تو تو il se alors نستعمل تو فينيسي عندنا او زد على فان شنو هو الضمير اللي كيمشي مع او زد هو فو برونو بيرسونيل فو فو فينيسي فوتر ترافاي بوفون عندنا او ان اس كنشوف الفيرب تيرمينيزون ديالو او ان اس اذا شنو اللي كنستعملو مع او ان اس كنكون حافظه او او اس او او ان اس اذا نو بوفون فيزيتي سو ليو هيستوريك عندنا بروني او زد على فان الوغ ملي كتكون عندنا او زد شنو كنستعملو برونو بيرسونيل فو بروني بوكو دو بريكوسيون بوندون فوتر فواياج جو كونجوغ او بريزون دو لانديكاتيف لي فيرب indiqués dans le tableau suivant. On a des verbes, trois verbes, en servant à les pronoms personnels Kemlin. Donc voilà les pronoms personnels dans ma R et on a. Donc je, tu, coulons les verbes, ranger, réussir, voir. Ou les pronoms personnels Kemlin. Je, tu, il, nous, vous et il avec S, pluriel. Alors, prenons le premier verbe, dit le premier groupe, il a je range E, tu ranges ES, il range E, nous rangeons, vous rangez, il range. Le verbe réussir, je réussis, tu réussis, il réussit, nous réussissons, vous réussissez, ils réussissent. Le verbe voir, dit le troisième groupe, je vois S, tu vois S, il voit, nous voyons, vous voyez, il voit. Donc, à la prochaine séance, la prochaine activité.